Ferðaþjónustan blómstrar á Suðurnesjum og þó að nú sé hávetur eru ferðamenn út allt. Hótelum og gistiheimilum hefur fjölgað mikið og eitt hinna nýju gistiheimila er Blue View Bed and Breakfast hér í Njarðvík. Við hjá Sjónvarpi Víkurfrétta kíktum í heimsókn og hittum Ingigerði Sæmundsdóttur, gistihúsaeiganda. Ingigerður Sæmundsdóttir, kennari við Fjölbrautaskóla Suðurnesja, býr ásamt syni sínum í fallegu og rúmgóðu húsi í Njarðvík. Þar er fjölskyldulífið heldur óhefbundið því þar er líka gistiheimili. Ingigerður segir það mjög gefandi og skemmtilegt að taka á móti ferðamönnum og deila með þeim húsi. Við bara njótum þess í raun að taka á móti gestunum. Við erum búin tvö, ég og sonur minn sem er 17 ára. Og við keyptum þetta hús með það í huga að hafa gistiheimili og búa með túristunum. Og þetta hefur verið bara virkilega gaman. En að þetta er heimili okkar, þá verðum við að loka annað slagið eins og þegar við hefum afmæli eða þegar við viljum bara hafa þetta fyrir okkar fjölskyldu. En við höfum okkar svona afdrep til að fara afsíðis ef við viljum ekki vera innan gestina. En annars er þetta bara, mér finnst ég ekki vera að fórna neinu einkalífi neitt þannig. Mér finnst ég bara græða, við erum að spjalla við gestina og segja hann frá bara samfélaginu sem við búum í og við hvetja hvert við að fara og þau eru að segja okkur frá sínu landi, þannig að við erum bara búin að græða hellinga á þessu. En vissulega erum við stundum þreytt og þá lokum við bara og njótum þess að vera bara tvö. Gestirnir koma víða að. Flestir eru frá Evrópu og Kanada en einnig er töluvert ferðamenn frá Asíu, Singapúr, Tævan, Kína, Japan og jafnvel frá Ástralíu. Og hvað stoppar fólk lengi svona að meðaltali? Sko ég myndi segja 40–50% af gestunum mínum eru svona fyrsta og síðasta stopp. En ótrúlega margir af því að Ameríkuflugið og Kanada, þau eru að fara kannski til Evrópu og fá stoppa eitthvað upp til 6 daga. Ég held ég megi verið án þess að það kosti eitthvað sérstaklega. En þau hafa verið í 4–5 daga og tekið þá bara svona dagsferðir héðan, farið við Gullnarhringinn, jafnvel Snæfellsnes, en eru með þá bara aðsetur hér allan tíman og það er rosalega gaman. Gistiheimilið er skráð á Airbnb og Booking.com og hefur fengið góðar umsagnir þar. Ingigerður segir galdurum við að taka vel á móti ferðamönnum að láta þá finna að þeir séu velkomnir. Því miður er ég ekki alltaf heima, ég er með lyklabox fyrir utandyrnar og fólk er búið að fá upplýsingar þá aðgangsorðið eða sem sagt tölurnar til að komast inn. Þegar ég er heima þá bara láta þau finnast þau velkomin, við sýnum herbyggi, bjóðum kaffi eða te, stundum er ég búin að baka eitthvað jafnvel, þannig að ég tek á móti þessu að þetta sé bara, þetta eru mínir gestir, þetta er ekki bara túristar, þetta eru gestir að koma inn á mitt heimili, þannig að ég tek á móti þeim eins og þetta væri bara fjölskyldan eða vinir. Og ég held að það sé svolítið galdurinn að sýna fólki áhuga og vissulega eru sumir sem koma inn sem eru bara þreyttir og eru bara komin til að hvíla sig, fara kannski í heita pottinn og fara svo bara að sofa. En langflestir vilja spjalla og eru með fullt af spurningum Ísland og vita ekkert Reykjanesbæ eða svæði sem við erum á hérna vegna þess að það eru svo margir sem eru að einblína á Gullnarhringinn, Jökulsárlón, Akureyri eða eitthvað allt annað. Og ég held að sé bara svona, sýna fólki áhuga og segja frá hvað við Íslendingar erum að gera. Sumir gesta Blue View dvelja þar síðustu nóttina fyrir brottför frá Íslandi. Ingigerður segir fólk oft verða svegt þegar það gerir sig grein fyrir því að margt sé að skoða á Reykjanesinu og það hafi mist af því í fyrstu ferðinni sinni til Íslands. Og ég leik mér svolítið kannski að því í kvikmyndaskap að segja alltaf frábæra sem er hérna á svæðinu. Ég er fædd hér á Uppalinn, ég ólst upp í það Bláalóni, ég er til dæmis með ástkort alltaf í Bláalóni og ég er þar vikulega og fyrir gönguferðir á Reykjanesi, Þorbjörn og allar þessar fínu strendur sem við höfum hérna í kringum Skagann. Og þegar ég segi fólki hvað er magnað náttúruumhverfi hérna og hvað eru flotti veitingastæðir og sundlaugarnar í hverju þorpi og þá verður fólk alveg bara og við erum að fara eftir nokkra klukkutíma, ég vildi ég væri aðeins lengur. Þannig þá segi ég bara komið bara aftur. Þetta er allt í lagi, það er svo ódýrt að fljúga, komið bara aftur, alltaf velkomin. Við erum ekkert að fara neitt. En svo er fólk sem kemur hérna fyrsta daginn og þá nær maður að selja þeim hvað við erum á frábærum stað hér á Reykjanesinu. Ég er ekki bara að segja hvað er gott að vera í Reykjanesbæ, heldur við tökum bara Skagann eins og hann leggur sig.
Þannig að fólk hérna alveg, kemur þá jafnvel og endar 2 síðustu næturnar, kannski búin að vera í 2 vikur eða 3 vikur og endar hér aftur og gerir allt þetta skemmtilega sem ég segi að gera.